Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Muhammad Amgas Putra Murtado. Pada kesempatan kali ini saya akan mempraktekkan praktikum 6 yakni motion detector, CCTV dan sirine. Jadi nanti kita akan mencoba dua hal yakni dari poin A motion detector dengan home gateway dan juga motion detector dengan MCU. Oke, kita langsung saja menuju ke Cisco Packet Tracer-nya. Yang pertama yang kita butuhkan adalah home gateway, lalu smartphone, lalu motion detector itu sendiri, sirine, lalu ada CCTV juga. Oke, kita rubah dulu namanya. Ini kita kasih nama pendeteksi gerak. Ini kita ganti CCTV, lalu ini kita ganti sirine. Oke, sebelumnya kita ke home gateway dulu, teman-teman. Ini kita ganti WiFi. Lalu di bagian wireless-nya, bagian SSID-nya kita ganti smart home. Lalu kita menuju ke smartphone-nya, teman-teman. Kita config bagian wireless, kita ganti smart home. Lalu bagian program, bagian desktop, kita ke IoT monitor. Jadi di sini nanti kita pakai IT server address ini, teman-teman. Lalu untuk username dan passwordnya kita pakai admin. Kita langsung ke motion detector dulu. Kita ke remote server. Terus sini kita masukkan. Kita ganti admin. Wireless-nya kita ganti smart home. Kita menuju ke CCTV-nya, teman-teman. Wireless. Kita ganti smart home. Remote server. Admin. Ya, kita konekkan dulu, teman-teman. Oke, berhasil terkonek. Oke, berhasil terkonek. Yang terakhir sirine. Remote server. Admin.
Keluar dulu teman-teman. Smart home. Kita lihat di bagian smartphone-nya teman-teman. Ayah nih Bang Titor. Oke, sebentar teman-teman. Nah, sudah terlihat sudah ada 3 yang tersambung, pendeteksi gerak, CCTV sama sirine. Baru kita lihat dulu teman-teman di sini apa yang harus dilakukan. Pertama, jika ada gerakan maka CCTV dan sirine menyala, jika tidak ada gerakan maka CCTV dan sirine mati. Kita ke condition, add, kita namai ada gerakan, kita rubah ke ini. Jika pendeteksi gerak on, true, kemudian kita buat CCTV on, true, kita tambah aksi lagi teman-teman, sirine on, true. Oke, kita oke kan. Lalu kita tambah kondisi lagi. Ini kita kasih nama tidak ada gerakan. Nah, ini pendeteksi gerak on, false. Lalu buat CCTV on, false. Action sirine on, false. Oke, kita lihat sudah benar teman-teman ya. Coba kita cek. Kita lihat perintahnya teman-teman. Jadi silakan uji coba dengan menekan tombol Alt mouse atau detector. Mari kita coba, kita Alt mouse. Oke teman-teman, ini saya Alt mouse. Mesin datarnya berwarna merah, CCTV-nya sama sirinenya nyala. Kita coba hentikan. Nah, langsung mati teman-teman. Seperti itu untuk yang poin A. Ya, ini motion detector dengan home gateway. Selanjutnya ke poin B, ya ini motion detector dengan MCU. Kita hapus dulu teman-teman. Pertama-tama kita butuh MCU. Kita butuh MCU. Kita butuhnya. Lalu kita butuh motion detector. Ini motion sensor. Oke, kita sambungan dulu teman-teman. Pakai IoT custom cable ya. Oke, kita namai dulu teman-teman. LED MCU motion sensor.
Kita langsung saja ke MCU-nya. Pertama, kita berikan kode dulu teman-teman agar bisa menyala nanti. Seperti ini kodenya teman-teman. Bisa kalian pause untuk kalian lihat. Oke, sebelumnya saya sudah kita ke bagian MCU, programming, kita build new, pendeteksi, gerak. Kita buat jadi Python, kita create, kita buat kodenya. Begini teman-teman, coba kita run, apakah berhasil? Oke, starting mendeteksi gerak Python. Ini sudah berhasil terang ya teman-teman. Mari kita coba dengan cara LTMOS. Oke, kita LTMOS. Sudah jelas teman-teman, LED-nya menyala. Coba kita matikan. Oke, seperti itu teman-teman. Untuk praktikum kita kali ini. Oke, oke seperti itu teman-teman untuk praktikum kita kali ini. Saya ucapkan terima kasih. Apabila ada salah kata, saya mohon maaf sebesar-besarnya maupun apapun yang apapun kesalahan yang ada, saya ucapkan terima kasih. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.